Welcome to Official SLTV channel. Please don't forget to subscribe to my channel and share my video and press the red button. Please help me to share my video. Mi pipul dɛm, una mɔnin, una aftanun, una gud ivin, a kabɔ una kushe. Dis na William frɔm di Stay Red Movement. Yu no, with relation to popular demand by wi readers, supporters, followers, and well-wishers, na di Stay Red Movement ɛn di APC as a whole, a disayd tide fɔ du an audio wit dis write-up we dis audio de go wit, jɔs bikɔs mɛmba dɛn de aks dat it is necessary dat dɛn de gɛt write-up. Bɔt a nɔ de du dis program tide as rɛgyula program dɛm. A jɔs de tek dis opportunity fɔ jɔs du an audio with relation to this. Actually, a bin wan disayd fɔ drɔp Samura Kamara in issue. In fact, a bin dɔn disayd dat. Na mek a bin dɔn ignɔ am. A fokɔs naw on the developmental phase and also both futuristically and past and also the present situations within the mighty APC. Bɔt we Samura Kamara in habits ɛn in beggars dɛm we i gɛt na social media, both home and abroad, dɛn situation ɛn dɛn lies dɛm, if na magnet, i de distract yu ɛn attract yu frɔm whatsoever kɔna yu tink to se yu de. Yu no wetin a min? I de bring confusion, division, lies, and several other kayn tins. Ɛn sɔm of wi nɔ go jɔs sidɔm, wi mek lɛk wi nɔ ɔndastand ɛn alaw dat fɔ pas. Na in de mek, na di onli rizin dat de mek wi de du audios dɛm ɔ write-up dɛm with relation to Samura Kamara, bikɔs Samura Kamara nɔ relevant igen na social media. I nɔ relevant na APC, i nɔ relevant na social media, i nɔ relevant na Sierra Leone. Samura Kamara, i dɔn lɔs ɔl di opportunities dɛm we i gɛt, ɛksɛpt if i kɔmɔt bak fɔ 2028, dɛn, a min 2026, mebi i win bak, pafɛkt, i gɛt anɔda opportunity. Bɔt fɔ naw, i nɔ gɛt no opportunity, no chances. Na in mek frɔm we tripartite dɔn, there is no international committee meeting we yu dɔn si Samura Kamara de. There is no international gathering we dɛn gɛt fɔ tɔk wit pipul we Samura Kamara de de ɛn Samura Kamara gi spich, because it's no more relevant. Ivin di tɛm we kɔmiti kɔmɔt frɔm West Africa fɔ kam ɔbzav di tripartite, yu rialayz se he was there, bɔt i nɔ ebul tɔk natin because he can't say anything by virtue of the fact that nɔto in dɛn de tɔk to igen. Naw dɛn de tɔk to the administration of the APC bikɔs in relevancy dɔn day out, yu no. Bɔt stil, yu gɛt pipul we dɛn de lay pawa ɛn pipul dɛm we dɛn de disiv. And because of that, mi ɛn Samura Kamara, first of all, mek a mek dis tin klia. A nɔ gɛt no issue wit Dr. Samura Kamara, ɛn a nɔ tink to se a sɔpoz fɔ go afta am ɔ a fɔ go afta am in any case. But the thing is, Dr. Samura Kamara sidɔm silently de alaw pipul dɛn de tarnish, ridicule, disturb, undermine, blackmail di pati ɛn stakeholders dɛm within the party and sit there silently, because these are people purporting themselves to be supporters dɛm. So even if dɛn nɔ de tɔk fɔ yu, nɔto yu de gi dɛn information, bɔt at least yu go put a wet sɛf fɔ distance yusɛf frɔm dɛm. Yu ɔndastand? A statement, write-up, whatsoever we yu du am fɔ distance. Samura Kamara stil de na Instagram de tɛks. I nɔ ɛva kɔndɛm dɛn situations de. Bɔt Samura Kamara fɔs na pɔsin we de il, kɔs and every other thing. I dɔn pruv am several times. Anyways, a nɔ wan go into all of those kind of things. But that is the reason. Ɛn wi, mi, William, ɛn mi let brɔda Samson, mek Gɔd gi am gud gud de lɛk tide say de. Di rizin we mek wi kam na social media ɛn di rizin we mek wi bikɔm very active, na not only fɔ promot di pati 2017, 2016, 2017 and 2018, bɔt fɔ also difɛnd di pati afta ɛvri ɔda vɔys go silent, yu no. Ɛn if dat dɔn ripit igen, a nɔ tink to se people like us go sidɔm bak de alaw am fɔ apin, bikɔs a no if mi brɔda bin de ya de lɛk tide, na difrɛn stori igen. Yu gɛt mi? But notwithstanding, as I say earlier, in relation to the request of mɛmba dɛm, a go du audios naw we de fala ɔp wit di write-up. Naw, dis write-up title, The Fake Presidency: Samura Kamara Betrayal, Broken Promises, and Beggars Industry. These are the topics that we can talk about. Samura Kamara in betrayal, in broken promises, and in beggars industry we i gɛt rayt naw ɔnda am. We na bɛgaman dɛm we dɔn kriet an institution fɔ gɛda mɔni ɛn extort pipul dɛm. Bɔt wi go kam into am. Dɛn i go to stil di taytul ɔndanit. I se, "A man who claimed victory but refused to defend it." Dat na Samura Kamara. Di man we ɔlman de tɔk, "E, i nɔ fɛt fɔ Samura Kamara. EBK nɔ fɛt fɔ Samura Kamara. Dis nɔ fɛt." Imajin, in yon lida na fɛt dɛn de fɛt fɔ am. A nɔ wan de si jɛnɛral we na fɛt dɛn de fɛt fɔ am. Jɛnɛral na in de lid di ami to wa. Jɛnɛral na in na di fes ɔf di wa. Jɛnɛral na in de kɔnka, na in de de bifo. Bɔt dis jɛnɛral, in na fɛt dɛn de fɛt fɔ am. Yu no wetin a min? In de abop ɔda jɛnɛral dɛm fɔ kam fɛt fɔ am. I nɔ izi o. Bɔt anyways, dat na di mistek we wi bin dɔn du. both 2018 and 2023. A nɔ shɔ se APC go du da sem kayn mistek de, bɔt notwithstanding, wi muv ɔn. Saturday, the 5th of March 2025, by William of Stay Red Movement. Dr. Samura Kamara dɔn boldly klem se i win di 2023 ilɛkshɔn. Wi si Dr. Samura Kamara se i gɛt 57 pɔynt ɔmɔs pasɛnt vot, se i win am, i klem. Ɛn wi ɔl agri to am, bɔt dat na di klem we i mek egen, ɛn wi de biɛn am. I se, bɔt stil, i nɔ kam awt fɔ difɛnd in viktri. In fakt, afta dɛn diklia di rizɔlt, wi si se Dr. Samura Kamara misin. Dr. Samura Kamara go saylɛnt. In fakt, wi gɛt wi brɔda na Holland, Adebayo, we bigin kɔs mami kɔs fɔ mek Dr. Samura Kamara kɔmɔt. Yu ɔndastand? Fɔ mek i kɔmɔt na do. Dɛn se yu wan pul wichman na do, se na mami kɔs fɔ kɔs, bikɔs na wich. Na wich fɔ mek di pipul ɔf Sierra Leone dɔn put dɛn trɔst, dɛn op, dɛn wet sɛf intu yu. Dɛn yu disapia. Fiu, lɛk dat. Bɔt we wi bin so na kɔna, di rizin we mek lɛk wi bin saylɛnt, bikɔs wi gɛt pipul dɛn within wi yon pati strɔkchɔ we bin de si wi lɛk wi na bad pipul dɛn. By virtue of the fact that a dɔn asɛs Dr. Samura Kamara frɔm 2018, 2017, we a de wit am. A no ɛgzaktli di kayn ɔf kɔnsɛpt we i gɛt, di kayn ɔf mayndset. So di pɔsin we rɛdi fɔ risk it all fɔ ɔda pɔsin. Na onli pɔsin we rɛdi fɔ hail into the dancing circus, we a min, ɛn fɔ de insay dɛn de sɛlibret am. Bɔt fɔ tɛl yu se i go ebul kam awt ɛn stand ɔp, i nɔ de du am. I go onli tɔk am if pɔsin tɛl am fɔ tɔk am. Yu si, Dr. Samura Kamara pruv am insay wan ɔf in spich. I se, di tɛm dɛn bin de na Bintumani de gi spich, na Bintumani ɔ, yɛ, a gɛs, bɔt dɛn bin de gi spich with relation to making threats to ECSL, dat ECSL, dɛn stakeholders dɛn fɔ ritaya. If dɛn nɔ ritaya, wi nɔ go patisipet in di ilɛkshɔn. Naw, we dɛn intavyu am, we dɛn bɔbɔ dɛn, di wan de America, di wan de England, dɛn tu bɔbɔ dɛn, we dɛn intavyu am, in tu, di sem bɛgas dɛn bak we de insay di indɔstri. We dɛn intavyu am, i se in na pɔsin bin gi am di pepa. Aw yu go bi a prɛsidɛnt, de mek a public declaration? Sɔmbɔdi gi yu pepa. Yu nɔ rid di pepa. In fakt, yu se sɔmbɔdi, dat min se yu nɔ ivin aydɛntifay udat gi yu. Dɛn yu jɔs rid. Dɛn yu kam awt kam tɛl mi se, no, nɔto mi bin rayt am o, na sɔmbɔdi na in bin pas am gi mi, na in a rid am. Us kayn prɛsidɛnt dis? Jizɔs, us kayn mɔtalman dis? Us kayn lida dis? E, Papa Gɔd. Ɛniwe, na rid a wan rid. Tide, a nɔ wan go intu dɛn tin dɛn, mi ed de at. From the beginning, first of all, Samura Kamara prɔmis wi se i de fɛt fɔ electoral victory. Electoral victory, electoral justice nɔ kam abawt afta dɛn tif ilɛkshɔn o. Oke, electoral victory kam abawt bifo ilɛkshɔn. Electoral justice go kam abawt afta ilɛkshɔn. Both we i prɔmis wi, i fel ɔl tu. I nɔ fɛt fɔ electoral victory bikɔs Samura Kamara, na in a yɛri we Owan Kasu du an audio. I se dɛn kɔl Samura Kamara se dɛn de dup na Makeni. Dɛn dɔn drɛb wi ɔl di pati riprizɛntativ dɛn na do. Dɛn de insay de. Dɛn kɔl Dr. Samura Kamara fɔ mek i kɔl di intanashɔnal stekoldas dɛn. Wetin i se? Oke, mek una avɔyd ɛni prɔblɛm. A kɔmɔt de, una ɔl kɔmɔt, kɔmɔt de. Insay dɛn de kɔnt rizɔlt, yu se mek dɛn kɔmɔt de? Dis nɔto mi o, na Owan Kasu na in bin se am. Ɛn a biliv se Owan Kasu na pɔsin we wi no fɔ reliable infɔmeshɔn ɛn wetin. So that, of course, i go bi a very truthful thing bikɔs misɛf witnɛs dat in 2018. A witnɛs several times we Samura Kamara nɔ pik in kɔl sɛf. Yu de de nia Samura Kamara, pipul dɛn de kɔl am fɔ pati aktiviti. Samura Kamara nɔ pik in kɔl na da ɔfis de na Wellington Street. Pas dɛn tek motoka kam mit am. Na in os bak, na de i de go sidɔm sɔntɛm de. But anyways, dat de ɔl dɔn pas. So electoral justice and electoral victory we Samura Kamara prɔmis wi, i mis awt in both of them. In both of them. Dɛn i bin prɔmis wi egen na pati ɔfis we i tɛl wi se i nɔ go alaw wi vot dɛn fɔ go in vain. De lɛk tide, where are our votes? Ivin di RRF fɔm dɛn, dɛn de to Samura Kamara. In wan gri kip dɛn na in os as na pasɔnal prɔpati. Yu ɔndastand, ɛ? Ɛn dat, lɛk, na pasɔnal prɔpati. I prɔmis wi wan ɔda tin. I se, "The will and wish of the people of this country shall prevail." We min se, i go luk ova, i go mek shɔ se, i mek shɔ se di wil, we na fɔ gɛt a transformative government to a more human-related government system. Wetin a min bay we a yuz da wɔd de? In a gɔvmɛnt sistɛm we de tink ɛn sɔri fɔ di pipul dɛm. Nɔto dis tyranny we wi gɛt de lɛk tide. This is tyranny. This is tyrannical. It's not human-related in any way bikɔs dɛn nɔ gɛt no human morals we dɛn de go wit. Dɛn nɔ kia bɔt pipul layf, dɛn nɔ kia bɔt prɔpati, dɛn nɔ kia bɔt well-being, dɛn nɔ kia bɔt natin. Wetin dɛn kia bɔt is dat dɛn ol pawa ɛn dɛn dɛn famili de bɛnifit, leaving behind dɛn yon sɔpɔtas dɛm, we na di state looters political party a de tɔk bɔt, dɛn yon SLPP sɔpɔtas dɛm, leaving them behind. This is the kind of government, you know. But Samura Kamara has strong tie to these people we nɔto dat wi de tɔk bɔt na ya. Bɔt a go fɔ du a special write-up ɛn audio egen we de fala ɔp wit dat. Aw Samura Kamara in tie to di SLPP vɛri strɔng, we mek i de fred. Wan, i de fred. Tu, i nɔ gɛt maynd fɔ disapɔynt dɛm bikɔs wi no in sɔpɔt, a min, in, wetin fɔ se, in adviser, di men adviser of Dr. Samura Kamara, wi sabi am, Adol Tunu na os, wi no am. Na uman, wi sabi am. Yu gɛt mi, ɛ? Di sem pɔsin we advays, we mek a flood Ministry of Finance, di governor's office and several other places dɛn wit pipul dɛn we da in wɛf, dɛn go put am di rayt wɔd, in wɛf rɛkɔmɛnd. But anyways, dat na in rayt, and as a man, yu nid fɔ lisin to yu wɛf. A gri. Bɔt wɛn i kam to issues relating to national issues ɛn nɔto yu os issue, nɔto yu pasɔnal issue, a tink to se di wɛf, i fɔ de biɛn, i fɔ de either na kichin or whatsoever i go de du, ɔ i de wit ɔda uman dɛn, de advocate to dɛm, de tɔk to dɛm, ɛn pikin dɛn dɛn ideas dɛm, dɛn concerns dɛm, i de kɛri dat ɛn lɛf yu fɔ tek national issues. If na in na di prɛsidɛnt, na in na di pɔsin we vot fɔ, fayn. But if she's not the person, dɛn mek i go wet. Ivin di kwin na England, di tɛm we i bin de alayv, sɔri, Queen Elizabeth II, may God gi am gud rod, wit in ɔzban. Wɛn i wan tek disishɔn, in ɔzban de go wet na do. In ɔzban, i de wet na os we i rɛdi fɔ tek disishɔn. Yu ɔndastand wetin a min, ɛ? So that's it. But anyways, mek wi kɔntinyu, yeah? Naw, instead of Samura Kamara go ɔn wit di prɔmis we i mek fɔ ensure the will of the people prevail, wetin Samura Kamara du instead? Wan, i ignɔ di fayt fɔ electoral justice. I ignɔ di fayt fɔ electoral victory and electoral justice. Dis na wɔd we a fɔ dɔn ad, a mis am. Bɔt di raytɔp dɔn de dis we we i de. I ignɔ di fayt fɔ electoral victory and electoral justice. Dat na wan. Tu, i fokɔs on demanding disaggregated election results instead of, I mean, instead of i fokɔs on demanding for disaggregated and electoral results, instead of that, i fokɔs on reforms. Bikɔs di Agreement for National Unity, di tripartite, it was all centered around electoral reform. Wetin na rifɔm? Rifɔm na fɔ mek chenjis so wetin dɔn apin nɔ go ripit egen. Ful stɔp. Na dat na di easiest we fɔ difɛn wetin na rifɔm. Di fakt dat dɛn dɔn tif dis ilɛkshɔn, aw di prosɛs dɛn go we mek dɛn tif di ilɛkshɔn, the involvement of the police and several other departments and agencies, the crude behavior of ECSL and several other tins dɛn. Naw, mek wi mek chenjis, mek wi chenj di lɔ, chenj di rul and everything. So nɛks tin nɔ go apin egen. Dat na rifɔm dɛn dɔn mek. Yu ɔndastand, ɛ? We i fɔ dɔn fokɔs se, a nɔ de du natin o, a nɔ de tɔk, a nɔ de ivin atɛnd di mitin if di disaggregated data nɔ kɔmɔt. Bikɔs bay rayt, ECSL gɛt rayt fɔ tɛl yu, nɔ, wi nɔ gɛt mandet. Na sɔmari rizɔlt wi de gi, lɛk aw dɛn de tɔk so rayt naw. Dɛn se na sɔmari. Ivin di lɔya dɛn, ilɛkshɔn we dɛn mek, dɛn rifyuz fɔ gi disaggregated rizɔlt. Dɛn se na sɔmari dɛn de gi. Di lɔya dɛn rayt, di lɔya dɛn dɔn lɛf di kes. Wetin dɛn du? Dɛnsɛf go fɔm di ɔda ɔganayzeshɔn. Na dat Samura Kamara fɔ dɔn du. Fɔm yu ɔganayzeshɔn. Aw? We SLPP nɔ gri wok, mek shɔ se yu kɔl yu pipul dɛn, tɛl dɛn, e, una sidɔm na os. Mek wi ɔl du wi yon, mek wi protɛst. Yuz yu yon protɛst. Di lɔya dɛn rialayz se, ECSL, una nɔ de ɛp wi, una se una de gi disaggregate and summary rizɔlt na kɔnstityushɔn. Se nɔ prɔblɛm, una ol una sɔmari rizɔlt. Naw wi de split. Wi de opin wi yon. Simpul. Samura Kamara, Maada Bio, na so una de du, una nɔ de kam wit disaggregated rizɔlt. Oke, wi de stagnate di gɔvmɛnt. Members of Parliament, una nɔ mas yanda o. Citizens of this country, una mɔs sidɔm na os. Ful stɔp. Dɛn yu go sidɔm na yu os. Yu go si we Maada Bio de rat race yu. Yu go si we Maada Bio de rat race yu, de rɔn afta yu. Bɔt we na yu go mit Maada Bio 3 o'clock mɔnin, sɔmbɔdi we nɔ tu gɛt dispyut, sɔmbɔdi we tif yu, sɔmbɔdi we wan kil yu, sɔmbɔdi we de kil yu yon pipul dɛn. I kɔl yu 30 minit afta, yu de rɔn lɛk kɔtes dɔg de go si am. Kɔtes dɔg. Yu nɔ ivin kɔnsɔlt yu pati, bikɔs according to the constitution of the party, in ɛnitin we yu de du na disishɔn, national decision or party related decision, yu de du am in consultation with NEC, with NAC, and also with the involvement of executives of the mighty APC, especially the chairman, the secretary general, the publicity, and several other people. That's so i sɔpoz fɔ bi, na so i sɔpoz fɔ rɔn. There is no two way about it. Bɔt wetin Samura Kamara du? I grap bay insɛf, i go, bikɔs i fil to se na wan man sho. I go tek disishɔn o. Ɛn di kɔnstityushɔn, funnily enough, gi am di rayt. A tink, a wish dɛn kin chenj da disishɔn de se, whatsoever disishɔn, if 40% nɔ de, input nɔ de frɔm di NAC or the executives of the party, i nɔ fɔ ol, ivin if na di lida tek di disishɔn. A tink to se i go fayn fɔ mek wi gɛt am, a nɔ sabi aw fɔ put am, bikɔs di wan dɛn we na lɔ pipul, related pipul dɛn, dɛn go ebul fɔ skata am fayn. Ɔldo wisɛf de na di prosɛs, bɔt dɛn go ebul fɔ skata am fayn, yu no? You know what I mean? So it's like that. A tink to se sɔm adjustment nid fɔ bi made, bikɔs Samura Kamara go de as di lida ɛn flag bearer, ɛn i gɛt di ol ɔtɔriti fɔ tek disishɔn. Dɛn aks Samura Kamara di ɔda tɛm if i pɔsibul bi se we yu na di flag bearer ɛn chiaman, yu wan gren go tek disishɔn fɔ di pati. I se nɔ, it's a lie. Na tru. In wan gren de ebul tek disishɔn. Lɛk aw i du am nɔmɔ, we i go mit Maada Bio, frɔm de i go tɛl di pati, a dɔn kɔmɔt si Maada Bio. Ernest Bai Koroma se, a lisin to TV intavyu we dɛn de intavyu, a si wi brɔda de de, Minkailu Comrade Mikailo, mek a jɔs lɛf am da we de, we di ɔda gay de tɔk se, way mek Ernest Bai Koroma fɔ vɛks bikɔs Samura Kamara go si Maada Bio? Ernest Bai Koroma nɔ vɛks bikɔs Samura Kamara go si Maada Bio. Samura Kamara de si Maada Bio ɛvri Sɔnde. Ɛvri Sɔnde dɛn de si Maada Bio. Apart of that, dɛn de si ɔda tin, dɛn de tɔk ɛvri Sɔnde. So i nɔ de vɛks bikɔs Samura Kamara go si Maada Bio. I de vɛks bikɔs Samura Kamara go tek disishɔn on behalf of the party and the entire country without consulting the party executives. Nɔto in de Ernest Bai Koroma o. Na di pati ɛgzɛkyutiv fɔs. Na in mek i tɛl dɛn se, e, una nɔ fɔ dɔn kam si mi egen. Di disishɔn una de tek am. Nɔto mi na di chiaman. Bɔt dɛn go si am bikɔs in na gɔdfada insay di APC. Aw i bi gɔdfada? Bikɔs i dɔn sav as di chiaman, di lida ɔf di pati. I dɔn sav as prɛsidɛnshal kandidet. I dɔn sav as president of this country. Ɔl di tɔp pozishɔn dɛn na Sierra Leone ɛn insay di APC, Ernest Bai Koroma dɔn ol am. So he's a godfather. So by right, dɛn go si am based on that. You know what I mean, eh? Samura Kamara na in gɛt di sole rayt, di sole rispɔnsibiliti fɔ difɛnd in vot, difɛnd wi vot, ɛn difɛnd di winin of this country. Bɔt Samura Kamara disayd fɔ du anɔda tin. Naw a go egen, yɛ? A se, bɔt wetin Samura Kamara du instɛd? Wan, i ignɔ di fayt fɔ ilɛktoral jɔstis. Tu, instɛd ɔf i fokɔs ɔn dimandin disaggregated election result, instɛd i fokɔs ɔn rifɔm. And the third one is that he engaged in meaningless agreements instead of pushing for actual justice. Meaningless agreements. Ɔl di agrimɛnt we Samura Kamara go mek na di traypatayt, ɔl na Maada Bio i fulfil. Na Maada Bio i lɛjitimet, na Maada Bio in tɛm i gi ful, na Maada Bio in ɔtɔriti i ɛndɔs, na Maada Bio in prɛsidɛnsi i ɛndɔs, ɛn na Maada Bio in fulfilmɛnt i kriet, bikɔs dat sho se Maada Bio is democratic. Lɛk aw Samura Kamara se, Maada Bio is democratic. Na in sho. I nɔ ivin sho se Samura Kamara chalenj Maada Bio fɔ mek shɔ se the authority given to him by the people of this country mek i tek prisidɛns ova whatsoever dimand Maada Bio mek. Maada Bio in dimand wia mek mɛmba ɔf palimɛnt go palimɛnt, kawnsilɔ, chiapɔsins, dis, dat, dat. Mek dɛn ɔl go palimɛnt. Nɔmba wan dimand. If dat de apin, Samura Kamara, a de gi yu $10 milyɔn. Sɔri. Na da ledi we de Ingland, na in bin tɛl mi se Samura Kamara tek $10 milyɔn. Of course, da ledi de tɔk tru. Ɛnitin we i tɔk, a biliv. Lioness from the north, ba. Ɛnitin we i tɔk, a biliv. So a biliv se Samura Kamara tek di 10 milyɔn. Bɔt ivin if Samura Kamara bin tek di 10 milyɔn, Samura Kamara fɔ dɔn rialayz se di wish, di wɛlbiin ɛn di layf ɔf pipul dɛn we vot fɔ am, dɛn vɛri paramawnt. Dɛn mɔ impɔtant pas di $10 milyɔn. I swear to God. Samura Kamara fɔ tek di $10 milyɔn. Afta ɔl, wi ɔl kin se if pɔlitishan gi mɔni, it am. So Maada Bio gi mɔni, Samura Kamara, da $10 milyɔn, yu kip am nɔmɔ naw to yusɛf. Bɔt wetin a de tray fɔ se na is dat yu fɔ stil dimand ɛn fɛt fɔ yu pipul dɛn. Instɛd Maada Bio pul $10 milyɔn fɔ gi yu, pas yu tif am frɔm gɔvmɛnt. So if i kam bak to yu, na yu yon shia. Yu no wetin a min, eh? Bɔt stand fɔ yu pipul dɛn, bɔt yu go tek di $10 milyɔn akɔdin to dis ledi frɔm Ingland, dɛn yu ignɔ di pipul dɛn fayt. Yu go mek meaningless agreement. Ivin di wan dɛn we na di traypatayt tɔk se, naw, wi go fɔ tɔk bɔt rikawntin. Yu se nɔ, wi nɔ de du rikawntin. Wi de go fɔ rirɔn. Rirɔn min se dɛn go fɔ kam wit ɔl intanashɔnal bɔdi dɛn bak. Dɛn go fɔ bigin pe fɔ ɔl dɛn sɛnta dɛn de. Dɛn go fɔ tren pipul dɛn bak. Dɛn go fɔ print ID. Dɛn go fɔ print dɔkyumɛnt. In fakt, na millions upon millions upon millions of dollars de inkɔ. Pipul dɛn lɛk Richard Konteh, Kaifala Marah ɛn sɛvral ɔda pipul we na di traypatayt kɔmiti, dɛn se, oke, mek wi fɔgɛt bɔt ɔl dis. It's too expensive. Dɛn se dɛn nɔ gɛt mɔni. Oke, mek wi du rikawnt. Rikawnt, nɔbɔdi nɔ de pe nɔbɔdi. APC, wi de kɔntribyut to pe wi pipul dɛn we de de fɔ dɛn transpɔt ɛn dɛn fidin. SLPP go du di sem, ɔbviɔsli. Yu gɛt mi, eh? Mek wi du rikawnt. Samura Kamara se nɔ, if wi du rikawnt, a go disgres Maada Bio. A dɔn go mek arenjmɛnt wit am. A nɔ go ebul fɔ kam sidɔm na ya de mek lɛk fɔ se mi ɛn Maada Bio nɔ gɛt arenjmɛnt. So na mek wi du rirɔn, bikɔs a no se i impɔsibul fɔ mek wi du rirɔn. So a de pin pan rirɔn. Na so Samura Kamara tɛl insɛf. Bikɔs if a du rikawnt, i go kɔmɔt bad pan mi. Bikɔs ɔbviɔsli a dɔn go tek mɔni. Dɛn tu, akɔdin to da ledi o, nɔto mi se Samura Kamara go tek mɔni. A dɔn go tek mɔni, ɛn tu, i go ɛkspoz Maada Bio. Ɛn a nɔ want fɔ ɛkspoz Maada Bio. Na mi brɔda, na mi chɔch mɛmba, na mi famili mɛmba, na mi wɛf in fambul. A nɔ go du dat. Dis na famili biznɛs. Yu no wetin a min, eh? Oke, bɔt mek wi kɔntinyu ɛniwez. A nɔ wan kam se tin dɛn na we in. A kam to di ɔda we sɛf. I se if Samura Kamara fɔ dɔn bi siriɔs bɔt in so-called viktri, i fɔ dɔn fɛt fɔ rizɔlt insay Ɔgɔst, we di it bin de ɔn, di tɛm we di tɛnshɔn de ɔn. Insay Ɔgɔst, bifo i go sayn agrimɛnt fɔ nashɔnal yuniti, na da tɛm de i fɔ dɔn fɛt, pul di rizɔlt. A nɔ de agens Maada Bio in prɛsidɛnsi. Se i win, eh? Oke. Naw, na pul di rizɔlt nɔmɔ mek wi si. Na da tɛm de i fɔ dɔn tinap, bɔt i nɔ du am. I gɛt chɔys fɔ dimand fɔ ful transparɛnsi bifo di traypatayt kɔmiti bin fɔm. Dat na di we sɛf. I nɔ du am. I nɔ du am. Dat na Agreement of National Unity, bin gɛt di chɔys fɔ du am. Bɔt instead, i sidɔm ɛn alaw di opportunity fɔ escape, fɔ slide. Wetin a min na ya, instead of i ask fɔ di raw polling station result, we na wi de kɔl disaggregated data, instead of i focus on da wan de, i nɔ du natin. I alaw di tin fɔ pas. I se una go rayt, rayt ɛnitin we go chenj di constitution, mek reform, una go ahead. Ivin di wan dɛn we na tripartite se, "Papa, wi dɔn rich dis pat. Wi dɔn aks, oke, wi dɔn rayt ɔl dis nɔnsɛns. Naw, aw wi de implimɛnt am? Mek Maada Bio sho wi so wi go no di short term we wi de implimɛnt." Sɔm, "A nɔ, una fɔgɛt bɔt dat de. In fact, a nɔ go de egen, mi de go sayn." Ɛn David Moore na se, yu anti se mek wi go sayn. Na in dɛn go sayn. Fɔgɛt bɔt dat. Technically, a nɔ de se na so i apin o. A jɔs de gi an idea of wetin a tink. Yu no wetin a min, ɛ? Mek pɔsin nɔ kam se William se. Anyways, naw, wetin de apin naw? Naw, in sɔpɔta dɛn, we i dɔn ful, we Samura Kamara dɔn ful dɛn into thinking se victory was secured, dat dɛn gɛt victory. Ɛn mek a mek una ɔndastand detail about this particular area. Samura Kamara in sɔpɔta dɛn rayt naw biliv se bifo May 27, I mean, April 27, bifo Independence Day, Samura Kamara de tɔn prɛsidɛnt. Na dat dɛn biliv rayt naw. Frɔm di tɔp ranking, tek am dɔŋ, na dat dɛn de pas to pipul dɛn se bifo April 27, 2025, Samura Kamara de tɔn prɛsidɛnt. Dat na di wan we de go rawnd naw within dɛn kamp. Bɔt dɛn kip am to dɛnsɛf. Smɔl smɔl, onli wan, tu dɔn tɔk am. Bɔt na dat na dɛn tagɛt. Na dat dɛn se. Wɛl, fayn. Wi de wet ɛn si. Bɔt dis ful we una de ful pipul dɛn, una nɔ go put wi insay da bracket of fools de. Nɔ, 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 nɔ. Wi maynd dɛn klin, wi maynd dɛn fri. Wi want Pasalongo bifo, wi want ɛvritin fɔ go rayt. Bɔt wi no bak se wi gɛt kɔnstityushɔn na dis kɔntri. Ɛn wi no bak se wi gɛt rules and regulations na dis kɔntri. Wi no bak ɛgzaktli aw ECSL de ɔpret ɛn aw ilɛkshɔn de ɔpret. So, nɔto ɔl ɔf una de put insay una bracket. If Samura Kamara tɔn prɛsidɛnt, fayn. Bɔt i totally, di chans ɔf Samura Kamara tɔn prɛsidɛnt na 0.0000, not even 1. 0.00000. Ɔl ɔpɔtyuniti dɔn pwɛl am. Bɔt anyways, mek wi kɔntinyu. Yeah? Naw, di sɔpɔta dɛn we i dɔn ful fɔ biliv se in de sikyɔ viktri, naw dɛn de luk fɔ sɔmbɔdi fɔ blem fɔ we Samura Kamara dɔn fel dɛn, instead of dɛn blem Samura Kamara insɛf. Ɛn udat dɛn wan blem? Ernest Bai Koroma. Bikɔs in na di fɔma prɛsidɛnt. A mek dɛn dez a share a video we tɔk bɔt di fact that when yu dɔn bi a prɛsidɛnt, yu dɔn bi an ex-president, yu gɛt fɔ bi mindful aw yu de involve into active politics na di kɔntri. Ivin if yu a di what? Yu a di prɛsidɛnt. If na, wetin fɔ se? If yu gɛt fɔ du sɔntin outside politics, we yu tɔk bɔt human rights and several things, fayn. Bɔt if yu de du wit pɔlitiks, especially we yu pati pipul dɛn bin accused ɔ involved, yu gɛt fɔ bi very mindful as to wetin yu de du. Mek yu nɔ bring, bikɔs yu wan gren wɔd, i de kɔt bɔku chen. Wetin i min bay dat? I de mek bɔku tins apin. Yu wan gren wɔd, so yu gɛt fɔ bi mindful. Mek yu nɔ kɔz dombosoro na kɔntri we yu nɔ go ebul kɔntrol, especially we yu nɔ de na pawa. Yu ɔndastand, yɛ? Bɔt anyways, dɛn de blem Ernest Bai Koroma, se na in nɔ fɛt fɔ Samura. Samura Kamara nɔ fɛt fɔ insɛf. I go sidɔm wit in wɛf na os. Dɛn se Ernest Bai Koroma na in fɔ fɛt fɔ am. Dɛn dɛn de blem di pati executives we during ilɛkshɔn, di lida de fɔm kɔmiti dɛn we de ɔnda, wi put am, categorize am as election management bodies dɛn ɛn kɔmiti dɛn. We na di lida de in chaj ɔf di wan ilɛkshɔn prosɛs, nɔto ɛgzɛkyutiv. Ɛgzɛkyutiv de rɔn di day-to-day affairs of the party. Na in mek di ɛgzɛkyutiv gɛt in pɔblisiti. Bɔt we ilɛkshɔn de go ɔn, yu gɛt di kampen manija we na di sem wok we di pɔblisiti de du, bɔt pɔblisiti is officially concentrating on official duties, while di kampen manija de abawt kampen. Ful stɔp. So yu de ɔndastand, ɛ? So, ɛn da kampen manija de ɔnda Samura Kamara directly. Na in mek na in de chuz di ɔl. Ɔl di financial, dis, dat, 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 na in de chuz di ɔl. Bɔt anyways, mek wi kɔntinyu. Naw dɛn blem di ɛgzɛkyutiv egen. Dɛn dɛn de blem ɛnibɔdi we wan tɛl dɛn di trut. Ɛnibɔdi we de tɛl dɛn fakt se wetin Samura Kamara du so i rɔng. As yu tɔk se Samura Kamara rɔng, dɛn go afta yu. Di onli pɔsin we dɛn nɔ de blem na Samura Kamara. Na in nɔmɔ dɛn nɔ de blem, di lida, di man insɛf we lid wi to di fayt, di jɛnɛral we rɔn wi na war front, i lɛf wi de. Dɛn se dɛn nɔ de blem in. Yu ɔndastand, ɛ? Oke. Naw, dɛn dɔn bigin de promot a fek prɛsidɛnt, bikɔs we dɛn de kɔl am His Excellency, na a fek prɛsidɛnt, a prɛsidɛnt we disrɛspɛkt in yon pipul dɛn, we na no ɔda pɔsin bɔt Honourable Samura Kamara. Yu gɛt mi? Ɔrayt. Naw, mek a kɔntinyu. Dis na in bloggers dɛn, in beggars dɛn, na dɛn de push dis ajɛnda. Naw, despite failing fɔ difɛnd in so-called victory, Samura Kamara, naw dɛn de adrɛs am as His Excellency. Ɛn allegedly, we mi allegedly min se dɛn se i de ansa to am. I don't know if na tru. Bɔt dɛn se i de ansa to am. This is ironical. I fɔni. Yu ɔndastand, ɛn? Fɔ mek sɔmbɔdi we nɔ fɛt fɔ in winin, sɔmbɔdi we nɔ chalenj di prosɛs prɔpali, sɔmbɔdi we nɔ tek bold step we nɛsisɛri fɔ ensure victory, naw dɛn i de ɛnjɔy di fɔls nem, His Excellency. Yu ɔndastand? I de ɛnjɔy am bak, i de smayl bak. Sɔm kɔmɔt de ɛnjɔy we dɛn de kɔl am His Excellency. Hey, Salon. Salon na kɔs o, na kes o, sɔri, Salon na ples, siriɔsli. Ɛniwe, ɛn dis tin kɔmɔt out of hands naw. I kɔmɔt out of hands we dɛn invayt Samura Kamara na CID, Criminal Investigation Department. Frɔm dat we dɛn invayt Samura Kamara, na in Samura Kamara disapia frɔm pɔblik view. Sins dɛn, Samura Kamara dɔn go saylɛnt. Dɛn intavyu dɛn, dis, dat, dat, dat we i bin de du, de tɔk tɔk, de du spich. In fakt, Prede na in pas so, Samura Kamara nɔ du spich. Samura Kamara go saylɛnt. Prɛsidɛnt nɔ gi spich. Wan ol Prede, yu nɔ aprishiet di Muslim dɛn we pre, sa, His Excellency, sa. Yu nɔ aprishiet? Yu bin de gi spich ɛvri de we dɛn bɔn wan nyu pikin na Salon, yu de gi spich. Bikɔs na so a go se. Naw, wan ol Prede, Samura Kamara nɔ gi spich. Samura Kamara, wi disappointed. Wetin de apin? Wetin dis prɛsidɛnt we de fred CID? Wetin de apin? Samura Kamara, wetin di mami se? Di mami se mek i nɔ gi spich? Mek wi no. Bikɔs dis nɔ izi. Yu no, Samura Kamara dɔn kɔntinyu fɔ sɛl fek op, fek fayt, ɛn fek lidaship. Ɛn fek lidaship we yu no se i nɔ gɛt no ɔtɔriti, i nɔ gɛt no legitimacy, i nɔ gɛt no natin. So ɛmti lɛk ɛmti rɛs bag. Fɔ gi spich, fɔ aknɔlɛj Muslim dɛn we fast. Fɔ se, e, brɔdas ɛn sistas, una tɛnki, una yon fast dɔn dɔn. Di Muslim Kristian dɛn kɔntinyu, bɔt una yon dɔn dɔn, una tɛnki. I nɔ gɛt maynd. Pɔsin we bin de du am o, naw i nɔ gɛt maynd. Hey, bɔt ɛniwez, mek wi kɔntinyu. A kɔntinyu. A se a tru lida, i fɔ dɔn tinap fɔ in pipul dɛn, wit in pipul dɛn, ɛn bifo in pipul dɛn, fɔ ɛksplen way i nɔ dimand fɔ electoral justice. A gud lida, i fɔ dɔn tinap frɔnt wi, wit wi, ɛn ɛksplen se, e, a nɔ dimand fɔ electoral justice, ɔ a nɔ dimand fɔ disaggregated data, a nɔ put fokɔs pan am bikɔs ɔf dis, dat, dat, dat. Nɔto afta di prosɛs dɔn dɔn, i kam. Wi de fɛt fɔ disaggregated data, lɛk aw Bisa du parable. A se, i jɔs lɛk we dɛn tɔk se dis rod wi de kam mek am. Di chif dɔn go mek agrimɛnt, se nɛks mɔnt dɛn de kam du am. Dɛn 2 dez afta, di chif kɔmɔt na do, nɔ, dis rod dɛn fɔ mek am. Dis rod, if una nɔ mek am, wi de skata una os dɛn. Wich kayn sɛns i mek? Yu dɔn se nɛks mɔnt. Na so yu dɔn go du agrimɛnt fɔ tripartite, se dɛn fɔ implimɛnt ɔl dis tin, dɛn fɔ chenj di klɔz, di klɔz 92 insay di Public Election Act, we de na ECSL, dɛn fɔ chenj am. Naw yu dɔn mek di agrimɛnt, i de insay di tripartite. Dɛn yu de kam tɛl dɛn se dɛn fɔ prodyus disaggregated data. Nɔ, yu fɔ dɔn se dɛn fɔ prodyus disaggregated data instɛd ɔf se dɛn fɔ chenj am sɛf. Na dat tɛm yu fɔ dɔn pin, bɔt yu nɔ du am. Yu nɔ gri. Yu nɔ ivin luk am se i impɔtant. Bɔt ɛniwez, mek wi kɔntinyu. I se a tru lida, i fɔ dɔn adrɛs di kɔnsan ɔf in sɔpɔta dɛn. Sɔpɔta dɛn wan no, yu dɔn win dis ilɛkshɔn ɔ yu nɔ win it? Dɛn de mek yu prɛsidɛnt ɔ dɛn nɔ de mek yu prɛsidɛnt? Ful stɔp. Yɛs ɔ no? Dɛn de mek yu prɛsidɛnt, sa? Yɛs. I dɔn. Na wi wan yɛri. Rayt? Wi nɔ wan yɛri ɔl dat spich. Bɔku bɔku tɔk. Dɛn de mek yu prɛsidɛnt? Yɛs, a de tɔn prɛsidɛnt. Ful stɔp. Nɔ gi wi det sɛf. Jɔs gi wi da wɔd de. I oke fɔ wi. Wi ɔl, mi sɛf, William, kin ɛnjɔy de tɔk fɔ yu. Yɛ, bɔt instɛd ɔf dat, Samura Kamara bizi, ɔ instɛd Samura Kamara de ayd biɛn riasal spich dɛn we i kin mek, dɛn spich dɛn we dɛn kin dɔn go rayt fɔ am, i kam riasal, riasal, dɛn kam rid am to wi. I nɔ de kɔmɔt frɔm Samura Kamara, i de kɔmɔt frɔm sɔmbɔdi ɔ satin pipul dɛn, wetin dɛn agri to. Nɔto wetin Samura Kamara agri to. Wetin wi wan mek Samura kam tɛl wi na, lɛk we dɛn de intavyu am so, tɛl wi, nɔ tɛl wi se, a nɔ de lay. Yu dɔn lay, sa. Yɛ, yu de lay pas ɔlman. Yu dɔn lay. Wan fakt ɔf lay we na biblikal lay, bikɔs na so a go se, na opin lay, mek a nɔ yuz biblikal, na opin lay. Na di fakt dat yu liv a lay from 1996 to 2018 by keeping a secret against the norms of this country, we yu de ayd ɛn kɔba di riletiv ɔf yu tru yu wɛf, we na Maada Bio, we tif $18 million by the sales of ilmenite frɔm 1996, 2018 we yu wan pawa, na in nɔmɔ yu tɔk. Afta dat, yɛn yu nɔ gɛt maynd egen. Una si, Maada Bio wan kampen, una bin si i de kampen agens Samura. I nɔ tɔk bɔt Samura Kamara sɛf. Una luk 2023 kampen. Maada Bio nɔ gɛt da tɛm de. Maada Bio de tɔk bɔt Ernest Bai Koroma. I ivin de tɔk bɔt Adebayor. I de tɔk bɔt difrɛn tin, bɔt i nɔ gɛt maynd kɔl Samura bikɔs Samura nɔ rɛlivant. So Samura Kamara natin nɔ de fɔ bigin de mɛnshɔn yu yon nem bikɔs, mek mi tɛl yu sɔm uppercut na de gɛt. Uppercut. Yu no se sɛf dis wi de fɛt ɛn a de bit am. So if yu se wi de fɛt, a de bit am, at least yu mek sɔm rɛzistans. Bɔt yu se upper, fitia, i nɔ de alaw yu fɔ tɔch am sɛf. Uppercut, pam, indeed. Maada Bio nɔ lay. Bɔt ɛniwez, mek wi kɔntinyu. So Samura Kamara, stɔp fɔ ayd biɛn dɛn riasal spich dɛn de. Kam tɛl wi, yu dɔn win dis ilɛkshɔn, yu tɔn prɛsidɛnt? Yɛs. I dɔn. Dɔn wi go tek am, wi go tek fɔda kwɛstyɔn dɛn naw. Yɛ? Na dat wi wan yɛri. Ɔl dis wayl, yu nɔ wan de tɛl wi se yu de tɔn prɛsidɛnt. Na yu bɔbɔ dɛn de go ɛn tɔk am, bɔt wi de kam to dɛn. Naw, instɛd ɔf Samura Kamara kam ɛn klia di ia ɛn wetin sɛf, wetin Samura Kamara disayd fɔ du? Wan, Samura Kamara rifyuz fɔ sidɔm fɔ tek intavyu frɔm reputable institution, redio, tɛlivishɔn steshɔn, reputable. A nɔ de tɔk bɔt wan man gɛn pipul dɛn o. Reputable, di pati, di PRO, difrɛn pipul na di pati dɔn tek intavyu, inkludin Secretary General frɔm AYV, SLBC, difrɛn difrɛn wetin sɛf dɛn nyuspepa. Samura Kamara wan de, bikɔs i gɛt sikrit we i de kip. If Samura Kamara bin rɛspɛkt wi, i fɔ dɔn du am. Bikɔs i fɔ dɔn tray fɔ ɛksplen to wi, bɔt i nɔ de apin. I rifyuz fɔ du dat. Nɔmba 2, Samura Kamara de dɔj ɛvri ɔpɔtyuniti we dɛn wan ol am rispɔnsibul bikɔs ɔf a failed strategy. Lɛt ashyum se Samura Kamara sɛf, dɛn fɔ difɛnd am, dɛn fɔ fɛt fɔ am, ya. As a lida, yu fɔ gɛt strategy we pipul dɛn de fala ɔp wit. Yu fɔ kriet a pathway we pipul dɛn de fala ɔp wit as a lida. Bɔt Samura Kamara, did he create any? None. Instɛd ɔf dat, wetin wi si? Samura Kamara bin kɔntinyu de mek ɛmti spichis dɛn without addressing the real concern. Samura Kamara nɔ ɛva adrɛs da kɔnsan we pipul dɛn de tɔk o. Samura Kamara, dis ilɛkshɔn, wi no se yu win am, being lɛk aw yu raytli se. So yu de tɔn prɛsidɛnt naw? Yu ɔndastand? Yu de tɔn prɛsidɛnt te tide, Samura Kamara. Dɛn de du rerun ɔ dɛn de du reinstallation, Samura Kamara nɔ de ansa dɛn kwɛstyɔn de, nɔ de ɛva ansa dɛn. Yu no, dis atithyud we Samura Kamara gɛt, nɔto onli incompetency, bɔt na absolute disrespect to the people of this country we vot fɔ am. Nɔto incompetency nɔmɔ, na absolute disrespect to the people in this country, di pipul we vot fɔ Samura Kamara. Ɔrayt, mek wi gɛt adrɛs satin tin dɛn. Samura Kamara, we di lɛta we yu se yu de rayt to ECOWAS? Da lɛta we dɛn se yu de rayt to ECOWAS, we yu prɔmis wi se yu de rayt, we am? We di lɛta? Yu ɔndastand? Dyurin da tɛm we dɛn bɔbɔ dɛn de intavyu am, di wan de England, di wan de Amɛrika, dɛn aks am se, "Bra, yu de rayt?" I se i de rayt di lɛta bifo ECOWAS dɛn nɛks mitin, di las, dɛn klozin mitin, ɛn di klozin mitin na bin Disɛmba 20 sɔmtin, ba, ɔ Disɛmba 18, 2024. Te tide, dis na Epril wi de pas, so ɔlmos, na so a go se naw. Yɛs, na Epril, mi se ɔlmos. Naw wi de ɛnta Me. Samura Kamara, we di lɛta de? Te tide, Samura Kamara nɔ rayt am bikɔs Samura Kamara nɔ siriɔs. Samura Kamara nɔ de tru. So Samura Kamara nɔ rayt to ECOWAS bikɔs if i fɔ rayt, wi fɔ dɔn no, wi fɔ dɔn si. Ɛn i fɔ dɔn tɛl wi. Ɔrayt. If yu nɔ gɛt dawt, yu we nɔ gɛt dawt yet se Samura Kamara de ple yu, de ple gems wit yu sɔpɔta dɛn, de ple gems wit yu. Dis na tɛm fɔ mek yu rialayz di trut. If Samura Kamara bin rili siriɔs, i fɔ dɔn rayt lɛta to ECOWAS fɔ mek ECOWAS kam in, bikɔs Samura Kamara tɛl wi satin tin dɛn. Samura Kamara tɛl wi se in de tek di kes to di regional body, we min na a very bold move. Ɛn i bin prɔmis wi se if in du dat, ECOWAS go stɛp in ɛn ECOWAS go dimand fɔ kɔrɛkt di rɔng. ECOWAS go dimand fɔ mek Samura Kamara bikɔm di prɛsidɛnt we i sɔpoz fɔ bi. Bɔt yet, mɔnt dɔn pas, dez dɔn pas, ia dɔn pas. No lɛta, no akshɔn, jɔs anɔda fek prɔmis bay Dr. Samura Kamara. Yu no, we wi rich to dis pɔynt, i klia se Samura Kamara nɔ ɛva gɛt ɛni intɛnshɔn fɔ fɛt fɔ electoral justice. I no frɔm di biginin se in klems dɛn ɔl wik. Yu ɔndastand? Ɛn dɛn nɔ aktiv. So bikɔs ɔf dat, i chuz fɔ disiv wi as in sɔpɔta dɛn instɛd ɔf i diliva. I chuz fɔ lay pan wi naw. I chuz fɔ mek a false presentation to wi naw instɛd ɔf i kam awt ɛn tɛl wi di trut. Naw, anɔda tin we wi fɔ aks bak, di Abuja protɛst scam, we na fɔ mek mɔni dɛn bin du am, a money making scheme we dɛn bin sɛt, we wi bin gɛt dis ledi, wetin in nem? Da ledi we kip da pa we big pas in yon papa. Pa we tek am fɔ mɛn. Big pas in yon papa, se kam na dis os fɔ mɛn, fɔ de swip ɛn klin. Na in i go sidɔm go pul trɔsis pan da pa. Aw i go gɛt rɛspɛkt fɔ Pa Yansaneh? Aw i go gɛt rɛspɛkt fɔ Honourable Minkailu Mansaray? Aw i go gɛt rɛspɛkt fɔ Ernest Bai Koroma? We di wan we i kip fɔs big pas Ernest Bai Koroma na 80 sɔmtin years old. In ova 10 years big pas Ernest Bai Koroma. Aw i go gɛt rɛspɛkt fɔ Ernest Bai Koroma, we kɔl insɛf wetin? Joe Koroma ba, Madam wetin? Yu no, a nɔ go into dis ledi in pasɔnal tumɔs. Mek a fokɔs ɔn Samura Kamara, ya. Naw, dɛn bin kam wit dis skim we na money making scheme. Naw, wi fambul dɛn. Na da uman de bin se dɛn de go na Abuja, dɛn de go plan, dɛn de go du protɛst. Dɛn klem se dɛn de tek dɛn grievance go na Nigeria, tek dɛn wamat, dɛn pɔlat, ɔl dɛn kam go na Nigeria. Dɛn bin dɔn bigin de gɛda mɔni. Wi si am online we dɛn dɔn bigin gɛda mɔni. Thousands of dollars bigin flo fɔ dɛn. Ɛn dis Joe Koroma uman, na in bin de bifo. Naw, thousands of dollars, dɛn kɔlɛkt thousands of dollars frɔm gullible sɔpɔta dɛn. Yu ɔndastand, ɛ? Dɛn prɔmis se dɛn gɛt masiv dɛmɔnstreshɔn, dɛn de flay pipul dɛn go Lagos. A min Abuja. Di wan dɛn we de Nigeria bak, dɛn go kɔl dɛn fɔ jɔyn dɛn. Yu ɔndastand? Fɔ shek ECOWAS. Fɔ no se di uman dɛn ɔf Sierra Leone dɔn rɛdi. Na de di mɔni kam. Afta di mɔni kam, wetin apin? Natin. No protɛst. No rial akshɔn. Jɔs anɔda skam dizayn fɔ ɛkstɔt mɔni frɔm inosɛnt sɔpɔta dɛn. Anɔda plɔt bay Samura Kamara ɛn kohɔt dɛn. Yu ɔndastand wetin a min, ɛ? So that's exactly what happens. Naw, wi kam to di ɔda wan dɛn bak we de it mɔni. Samura Kamara beggars. The Osamu beggars industry. Na Samura Kamara beggars home and abroad. The Osamu beggars industry. Mek wi kam de. Wi go to bloggers and beggars. Naw, di disɛpshɔn nɔ stɔp to Samura Kamara alon ɔ in uman wing we dɛn se dɛn de go mek protɛst, bɔt di so-called beggars dɛn, we dɛn kɔl dɛnsɛf bloggers, di so-called bloggers dɛn, we mi de kɔl beggars, obviously, dɛn tɔn political lying into a lucrative or profitable business. Political lying tide. Ɛn Pa Minkailu Mansaray tek fon, na in de kɔl Maada Bio. Na in Maada Bio se, Pa Minkailu, una fɔ kil Samura. Na in Pa Minkailu se, yɛs, wi de kil am. Sɛn fɔ wi $10,000. Na in Maada Bio se, oke, a de sɛn di $10,000. Una kam tek am tumara mɔnin. Yu ɔndastand wetin a min, ɛ? So so lay. So so lay. So so lay. Lay upon lay upon lay. Bɔt dɛn de gɛt mɔni. Bikɔs da wan nɔ sho wi os. I se i dɔn bil os. Pan di lay. Congratulations, my brother, if that is true. Congratulations. And may God kɔntinyu fɔ flɔrish yu, kɔntinyu fɔ bil os. Dɛn se las dɛn we yu go du di kɔs dɔn, we yu de gradyuet, dɛn tɛl yu se go and feed on the backs of fools. Go it frɔm di wan dɛn we ful, dɛn styupid wan dɛn we dɛn gɛt kes wit dɛn neba bifo dɛn sɛtul am, dɛn de kam na kɔt. Una go it dɛn mɔni, una go ɛnjɔy. So na di sem tin. Dis bɛgas dɛn we na soshal midia de feed on the backs of fools. Di wan dɛn we de dayaspora dɛn, we dɛn de sɛn fɔ dɛn ɔlmos $100 dɛn o. Dɛn de de. Se di wan dɛn we de Fritɔŋ. Dɛn ɔl na di sem. Nɔ fil to se bikɔs dɛn de Amɛrika, dɛn de Ingland, i exempted. Dɛn ɔl, dɛn de ɛkstɔt pipul we de sɛn fɔ dɛn mɔni. Dɛn de ɛkstɔt pipul dɛn. But anyways, wi kɔntinyu. Wi ɔl no aw dɛn du dis wok naw. Wi ɔl sabi aw dɛn de du am. Dɛn de sprɛd fek possibilities fɔ gi pipul dɛn fɔls op, fake possibilities. Tɛl yu se dis de kam apin, dat de kam apin, dis de kam apin. If dis nɔ apin, te dis ia dɔn, una nɔ biliv mi egen. Una kɔs mi mama. Ɛn we dɛn kam, na God fɔs dɛn de put bifo. Dat we de gi doneshɔn to chɔch, to mɔsk, we na di sem frɔd na in kɔntinyu. Dɛn yu gɛt di wan dɛn we go kam, dɛn bigin se, mek wi pre to Gɔd, mek wi biliv pan Gɔd. Ɛnibɔdi we de kɔl Gɔd, Gɔd in nem tumɔch, wach am, i de wich, sɔntin rɔng. Bikɔs i de ayd ɔnda disɛpshɔn. So i de bring Gɔd, Gɔd, Gɔd fɔ kɔba insɛf, fɔ mek lɛk fɔ se i klin, i inosɛnt. Bikɔs wi pipul dɛn vulnerable. We yu kɔl Gɔd na Sierra Leone, wi ɔl de tek yu siriɔs. A se, a swɛ to Gɔd, wi dɔn tek yu siriɔs. Bɔt dis swɛ to Gɔd, we pipul dɛn de swɛ to Gɔd, yu gɛt fɔ rialayz na tu Gɔd de. Yu gɛt di kapital GOD, bikɔs na ɔda tin mi wan tɔk. Kapital GOD, dɛn yu gɛt di smɔl god. Di kapital GOD, na in na Gɔd we wi ɔl wɔship. Di smɔl god, ɛnibɔdi kin yuz am. Insay mi maynd, na smɔl god mi de tɔk. A swɛ to Gɔd, na smɔl god de insay mi ed o. So di Gɔd we yu de tɔk ɛn di Gɔd we mi de tɔk, na tu difrɛn tin. Na tu difrɛn Gɔd we wi de swɛ to. So dɛn gɛt dɛn manipulative tin dɛn. But anyways, mek wi kɔntinyu. Naw, apart from the fact that dɛn sɛl possibilities fɔ gi pipul dɛn fɔls op, dɛn ɔlso de fabricate lies against stakeholders and executives fɔ kriet divishɔn insay di APC. If dɛn pipul ya bin sincerely de fɛt fɔ Samura Kamara, na SLPP dɛn fɔ de atak. Na issues dɛn in relation to electoral justice dɛn fɔ de atak wit di SLPP. Nɔto APC dɛn go de atak, bɔt na APC dɛn bizi pan. Di rol na fɔ manipulate emotions, jɔs fɔ kip di mɔni flowing frɔm sɔpɔta dɛn home and abroad. Manipulate pipul dɛn mindset. Na in dɛn de kɔl Gɔd, de kɔl dis, lay, gi possibility, gi yu fɔls op, and several other things dɛn, so yu go kɔntinyu fɔ sɛn mɔni bikɔs yu wan de nia Samura, yu wan mek Samura Kamara no se yu na wan ɔf di pipul we sɔpɔt am. So we i kam na pawa, yu go gɛt kɔntrakt, yu go gɛt easy way around it we yu de Salone by virtue of your business, whatever yu de du. And this is wrong. Bɔt na dis tɛm we a dɔn si se di pipul dɛn, dɛn so desperate. Di wan dɛn de gɛt desperates dɛn we de diaspora, we nɔ gɛt bren, dɛn nɔ de tink fɔ dɛnsɛf, we dɛn kin ebul manipulate. So dɛn gɛt rayt. A gri wit una. Kudos, congratulations, una kɔntinyu. Na di mɔsk nɔmɔ una de lay fɔ. Duya, una go de sho wi di pikchɔ dɛn ɔf dɛn mɔsk dɛn we una de go gi mɔni. Wi beg. Na in mi na nɔmɔ Una go de sho wi di pikchɔ dɛn. Dɛn pipul dɛn we una se de sɔfa, una de go gi mɔni, una go de sho wi. A si di ɔda wan de du ɔdio di ɔda tɛm. A dɔn mɛmba di vilej. So, so, so apin na dis vilej, pipul dɛn de sɔfa de. Duya, una go sɛn mɔni. Duya, yu we na da vilej de, sɛn fɔ wi pikchɔ. Dɛn de tray fɔ kɔntakt mi. Wi de kɔl ɔn pipul dɛn fɔ sɔpɔt, sɛn pipul lɛk sɛn mɔni so wi go go gi dɛn. Yu nɔ ivin go de. Yu nɔ ivin si. Yu nɔ ivin sabi. Bɔt yu de aks fɔ mɔni so yu go go gi. Ɛniwe, Gɔd de. Una mek wi kɔntinyu. Naw, dɛn blɔgas dɛn ya, dɛn nɔ de fɛt fɔ tru. Dɛn de fɛt fɔ dɛn pɔkɛt. Ɛn di ɔda wan dɛn de fɛt fɔ shortcut, political opportunities, fɔ gɛt political opportunities ɔnda Dr. Samura Kamara in assumed victory. Na shortcut. So dɛn de tɔk fɔ Samura Kamara, hopin se we Samura Kamara kam na pawa, dɛn go gi dɛn pozishɔns, dɛn go gi dɛn jɔbs dɛn, dɛn go gi dɛn mɔni, dɛn go de dash dɛn. Bikɔs na jɔb dɛn want, na kash. Fɔ mek dɛn de dash mɔni gi dɛn nɔmɔ. So na shortcut dɛn de fɛn. Fɛt fɔ dɛn pɔkɛt ɛn shortcut to political opportunities ɔnda Dr. Samura Kamara in lay-lay victory. Oke. Di wan dɛn we de insay di kɔntri, di wan dɛn mɔ ɛspɛshali we de insay di kɔntri, dɛn na bɛgas dɛn. Dɛn totali dɛn na bɛgas dɛn. Dɛn wok ol na fɔ de plid fɔ mɔni while selling fake dreams. Yu go yɛri dɛn. Di dayaspora dɛn de ɛp wi. Dɛn dɛn go kam, e, dis pɔsin dɔn sɛn dis mɔni. Wi tɛl yu plɛnti tɛnki. Fɔ una, wi nɔ de ebul sɔvayv. Wi tɛl una tɛnki. Dɛn so so mɔni una de sɛn, na in wi de yuz, bikɔs dɛn de gi una di imprɛshɔn, manipyulet una, gi una mɔ imprɛshɔn. So wi go kɔntinyu fɔ gi una fɔls layf, fɔls op fɔ mek una sɛn mɔni. Dɛn dɛn go kɔmɔt tide. Dɛn de rɔn afta mi. Rayt naw, a nɔ de na mi os. A dɔn kɔmɔt na mi os. A dɔn dis, a dɔn dat. So dɛn go sɛn mɔni, se, oke, wɛl, ya, manej yusɛf. Dɛn dɛn go kɔmɔt, a nɔ wɛl. A gɛt wan we de na Fritɔŋ. In ɛvride nɔ wɛl. Dadi Gɔd ɛp mi. In ɛvride nɔ wɛl. We yu yɛri ɔdio wan de, tu de, a nɔ bin wɛl. Mi pikin go du dis, dɛn dɛn go kam. A gɛt dis pikin, dis pikin na dis yunivasiti, dis de na dis. Na mi de sɔfa. Da tɔk ɔl we dɛn de tɛl yu so. Na mi de dis, na mi de dat. Na fɔ mek yu gi dɛn. Yu gɛt di ɔda wan. A nɔ de aks dayaspora fɔ mɔni. Yɛs, bɔt rayt naw na mi os rɛnt na in dɔn dɔn so. Mi os rɛnt na in dɔn dɔn. Bɔt mi nɔ de beg nɔbɔdi fɔ mɔni. Dɔn ɔlrɛdi tɛl yu se yu os rɛnt dɔn dɔn. Wetin i de tagɛt naw? Na yu we styupid fɔ sɛn yu os rɛnt. Na in i de tray fɔ tagɛt. Simpul. I nɔ nid fɔ tɛl yu se gi mi. I jɔs tɛl yu se mi os rɛnt dɔn dɔn. So yu fɔ no wetin fɔ du. Bɔt ɛniwez, wi kɔntinyu. We go out there and feed on the backs of fools. So dɛn go feed on the back of fools. So dɛn de blem ɔda pipul lɛk ɔs. Se na wi de tek mɔni. Bɔt Gɔd de, mek wi go kɔntinyu de go nɔmɔ. So wi kɔntinyu. Mi faynal vadikt. Mek a gi mi faynal vadikt bikɔs dis ɔdio dɔn de lɔng. Mi faynal vadikt. The fake presidency exposed. Lɛ wi mek dis tin klia, vɛri, vɛri klia. Samura Kamara nɔ ɛva intɛnd fɔ fɛt fɔ 2023 rizɔlt. Mek wi mek am klia to una. I abandon di fayt ɛn i mek in sɔpɔtas dɛn biliv a lay. In sɔpɔtas dɛn de biliv se, a, dis de kam apin, dat de kam apin, a lay to in pipul. Most ɔf di pipul we de sɔpɔt Samura Kamara, a nɔ blem dɛn o. Na in mek a kin ɔlwez se dɛn pipul dɛn de, a gladi we Pati kin tɔk se dɛn nɔ gɛt no prɔblɛm wit ɛni ɔf dɛn pipul dɛn de. Nɔto dɛn fɔlt. Nɔto di pipul dɛn fɔlt. Na Samura Kamara de lay to dɛm. Ɛn sɔm lay dɛn de, yu nɔ gɛt ɔpshɔn. Way mek pipul dɛn nɔ gɛt ɔpshɔn? Dɛn wan si se Maada Bio kɔmɔt na pawa. So ɛnibɔdi we kam tɛl dɛn ɛnitin we mek sɛns ɔ we rileted to Maada Bio de kɔmɔt na pawa, dɛn de biliv am bikɔs na dat na dɛn tagɛt, dɛspiresi. Pipul dɛn dɛspret fɔ gɛt fridɔm, yu no. Bɔt ɛniwez, mek wi kɔntinyu, Gɔd de. Naw, dat na nɔmba 2. Nɔmba 3, i alaw in tim fɔ extort thousands of dollars in the name of protest. Di tɛm dɛn we dɛn kɔl protest, thousands of dollars dɛn extort am in the name of protest. Protest o, nɔ rayt, bikɔs wi si wan klasrum pipul dɛn de rɔn rɔn arawnd da Roxy Building eria. A dɔn fɔgɛt da strit de nem, fɔ go bay Left Wilson Street, bay Kɔti Tri ɔnda. Bay insay Kɔti Tri bin de. Yu ɔndastand wetin a min, ɛ? So this is it. This is the situation. Dɛn i kɔntinyu. I de ɛmpawa dɛn blɔgas dɛn wit infɔmeshɔn, faynans, ɛn sɛvral ɔda tin fɔ mislead and exploit di sem pipul dɛn we trɔst Samura Kamara. Ɛksploit dɛm. Yu gɛt pipul dɛn na dayaspora. A kin yɛri dɛn nem dɛn. These are good people. A nɔ wan kɔl dɛn nem dɛn naw bikɔs a bi tɛmtɛd fɔ kɔl dɛn nem dɛn na ya. A bi tɛmtɛd. A sabi dɛn. Di ɔda wan na mi ɔnkul we de Sweden. Di ɔda wan na wan ɔf wi yon pɔsin we na strɔng pɔsin fɔ di APC we de Amɛrika, we na fɔma chiaman and all that. These are people dɛn we dɛn rili fokɔs ɔn di APC. Dɛn rili gɛt APC at heart. Bɔt dɛn pipul ya, dɛn dɔn ful dɛn. Dɛn dɔn put dɛn insay cocoon. Dɛn pipul ya bin dɔn gɛt prɔmisis frɔm Samura Kamara ɛn so ɔda tin dɛn. Dɛn dɔn sho dɛnsɛf to Samura Kamara dat dɛn luk am se dɛn so disappointed, they can't accept the result. Ɛn nɔto fɔ se dɛn nɔ aksɛpt di rizɔlt o, but the lies continue from Samura Kamara ɛn ɔda pipul dɛn. So dɛnsɛf trapped inside the lie. Naw kɔntinyu. Wit ɔl ɔf wetin a dɔn se, yu go categorize Samura Kamara as a leader or a fraud? Dis na a kwɛstyɔn a de aks yu. Samura Kamara, is he a leader or a fraud? Wi kɔntinyu. APC sɔpɔtas dɛn, una nid fɔ wek ɔp. Ɛn mek wi stɔp fɔ alaw wisɛf fɔ bi fooled by pɔsin we nɔ gɛt no intention fɔ fɛt fɔ wi. I nɔ gɛt intention fɔ fɛt fɔ mi, i nɔ gɛt intention fɔ fɛt fɔ yu. Pɔsin, ɛn at dis tɛm, mek wi demand accountability, demand the truth, ɛn stɔp fɔ de fala di lies. Mek Samura Kamara stɔp fɔ de lay pan wi, stɔp fɔ de ful wi wit lies, in ɛn pipul dɛm. Bikɔs if Samura Kamara nɔ de fɛt fɔ yu vot, Samura Kamara nɔ deserve yu interest, yu vot, or any of yu concern, including yu finance. Oke, na ya a go stɔp dis. A tink to se dis i swit o, we a de rid am. I luk swit sɛf ivin pas di audio. Anyway, a wan tɛl una ɔl plɛnti plɛnti tɛnki fɔ we una lisin. Ɛn a nɔ go prɔmis a go du dis to ɛvri write-up, bɔt a tink to se a go de gɛt tɛm fɔ tɔk mɔ ɔn di issues dɛn. Rili, a wan fokɔs pan di legacy of His Excellency. Na dat na bin mi target ɛn mi goal. Bɔt Samura Kamara ɛn in beggars dɛm, dɛn attitude na social media nɔ gi pipul lɛk ɔs chans fɔ fokɔs ɔn dɛn tin dɛn de. So if Samura Kamara wan kray dɔŋ ɔ wan drɛg di APC go dɔŋ, wi nɔ de alaw dat. Samura Kamara na in de go. Yu na pɔsin, yu na an individual, yu day jisnɔ. Bɔt di APC na an institution, i de liv for the next thousands of years. So wi nɔ de alaw ɛnibɔdi fɔ stab am, fɔ stagnate am, fɔ ridicule am, ɔ fɔ put am dɔŋ dɔŋ di mud. If una want, una se dɛn de gi wi mɔni. If una want, una se una nɔ de gi wi mɔni. Mi nɔ de ya, mi nɔ de wok fɔ mɔni. Mi nɔ gɛt no politician we dɔn ɛva, bɔt a nɔ gɛt rayt, a nɔ de kam ya fɔ kam vindicate misɛf frɔm una. Yu wan biliv, biliv wetin yu biliv nɔmɔ. Wetin mi de du, a no se insay mi conscience a de du di rayt tin, ɛn na dat a de fala. Ɛn a tink se dat very important to mi. So a wan tɛl una ɔl plɛnti plɛnti tɛnki, ɛn mek Gɔd kɔntinyu fɔ blɛs, gayd ɛn protɛkt wi ɔl. Wit dis, a wan se tɛnki. Salone people, time for the truth. Oh, Samura don fail APC, make we move. Oh, we no need disguise, the future bright. APC go lead Salone to light. William blaze the trail, e dey speak the facts. Stay Red movement, no turning back. No turning back. Minkailu and Yansaneh, the people dem shield. APC for the victory, we dey take the field. Dr. Samura, na wetin you dey wait for? The people dey suffer, we no fit take more. Na excuse here, excuse there, wetin you bring? APC need strong hand, na so we go win. Time for the young dem to rise and shine. The old style politics, e don cross the line. Minkailu and Pa Yansaneh steady the boat. We dey build back strong, we no dey lose hope. Salone people, time for the truth. Oh, Samura don fail APC, make we move. Oh, we no need disguise, the future bright. APC go lead Salone to light. William blaze the trail, e dey speak the facts. Stay Red movement, no turning back. Minkailu and Yansaneh, the people dem shield. APC for the victory, we dey take the field. APC na the hope for Salone tomorrow. But Samura don give we plenty sorrow. Dr. Samura clear the way for new vision. We need progress, not the same division. William, we dey hail you, you no dey tire. Stay Red, wake the people like fire. Minkailu and Yansaneh dey hold the line. Together we go build Salone one more time. We go save Salone. APC alone. We dey fight for truth. Stay Red, we youth. We dey lead the way. Minkailu and Pa Yansaneh. Salone people, time for the truth. Oh, Samura don fail APC, make we move. Oh, we no need disguise, the future bright. APC go lead Salone to light. William blaze the trail, e dey speak the fact. Stay Red movement, no turning back. Minkailu and Yansaneh, the people dem shield. APC for the victory, we dey take the field. Salone people, open una eye. Dr. Samura, tell the truth and step aside. William, we salute. The people go know. APC go shine, watch the country grow.